Hi, hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-na. Da·alde mingsa uiatani video-rang tariatna man·jaenga. Mikka wasimsimen. Mikka waenga, dakpile anti gimik. Chirang dal·pilenga. Da·o sal namjokode video taria niksognok. Nisona man·aigen. Aro saoba dakchakkugijakba dongode, dakchake donapabang channel-koba. Maikode, da·o video gital tarijoko niksona man·gen. Mikka waen video-rang tarina man·jaenga. Joljol video-ko naibomo. A·palrangon obosta dongjajok, chian dakpile dal·jok. Bilongaha. Chi dal·an. Ramarangon chi ra·sajok. Dararangan dal·aha dakpile. A·palrangon. Pokrian dakplaijok. Pokrina a·palan dakplaia, pokri dakaijok. Dakpile mikka wajok, chi dal·jok. Chi dal·ani neng·benga. A·palrangan dakpiljok. Chi dal·ako nina re·benga. Arebo chi nikatengjok. A·palrangan dakpilaha chi gappiljok. Da·o chi komiangkalisa namaijok. Un chi dal·baha dakpile bewala. Ga·suha bilongjok. Mikka waan dakpile chi dal·ja chingode. Ia mikka salanti waska wasimsime dongaia. Dakpile chi dal·jok bewalan. Batna man·jajoka. A·palrangon chi gappiljok. Io nibo, hai joljol video-ko naibo. Dakpilaha. Chi dal·an. Agijok, mi bitchil galgiparangan obosta dongjajok, indake joksole toktokjok. Dakpile chi dal·jok. Ia nibo ripengrang. Da·o bajar anti re·nade maike ga·batnok, unona ga·bat dongachim. Chingchide man·dinga dakpile. Ringba man·angjokna ia. Maichi re·kugen da·ode. Ring dongjaha ia ring kae donachim paga. Saoba watat maiba kun, kompana sejokon. Dongjajok da·ode maichi ga·batkugen. Ia gitan Songsakona re·sotna man·achim. Ia rama rongrongona najoka. Dolong kaode, bridge-rang kaode namaigenchim. Ian Songsakona najokachim. Ringba dongjajok da·ode. Chiren dakpile dal·benga aro. Ia. Dakpile dal·a aro ina bate dal·a. A·pal gimikko miripile dal·a chi. Ringba dongjajok, chiba dal·a dakpile skul bi·sarangde ina dilengaha. Bagita re·gen da·ode skul bi·sarangde. Kosto ong·na nangjok. Dakpile. Chi dal·bengaba pokpilenga. Skul bi·sarang ina dilengaha. Bagita re·kugen da·ode chi dal·ode. Mikkamung asmaia aro. Chi dal·an dakpilengaha. Aro bajar anti re·naba man·dingjok da·ode. Ian. Ia don ga·bat dongachim. Ring bridge-rang dongode namachim. Namen man·dikjok. Songsakoni rongrongona najokachim ia gitan rama. Ringba dongjajok man·angjok. Da·ode ke hobo. Bate ana grejok, bate naba chi tu·a. Man·angjokode Bangladesh okaignok. Rerengbechim mangmang aro dolongrangko kae on·ode namachim. Ia gita. Man·dikniha ia gita song baita bang·a, songsakoni nadokajokona jeba gimikchini re·baia. Dakpre chi dal·a. Ripengrang, nisenggipa sakantikon mitela. Da·o mikkarang namjokode chinga video comedy-rangko tariatgnok. Man·jenga mikka wasimenga salantin. Wasisenga bang·ero waja daka. Na·simangna video gitalko mesokatgen da·o mikka namjokode tarignok. Isona man·aigen aro saoba dakchakpilongode dakchake donangbo. Maikode video upload ka·o video gital niksona man·a gita. Te sakantikon mitela, bye bye.